Tikulandireni ku program inanso ya Sports Access pa Zodiac Television. Tawe yabuno kwambiri imene tikale tukambira nkhani zosiyana zokhudzana ndi mmene masewero alili kuno ku Malawi. Koma lero taichita dedicate this program ku timu ya dziko lino ya mpira wa mendo wasungwana ya Scorchers chifukwa yamaliza pa number 2 ku Women's Africa Cup of Nations. Ile the Bright Buju Kanyama ndikale ndi Henry Gome, Anthony Isaiah komanso pale Chinyama kuti tichite analyze kapena kuunikira kuti kodi ulendo wa timu ya dziko lino wakhalotani ku mpikisano wa WAFCON. Takhalani pamenepo chifukwa munganda kambira, this is a special program, Sports Access program, yes, but special kumbali ya sungwana atu Scorchers amene amaliza pa number 2 ku mpikisano umenewu wa WAFCON. Right, tiambe tsopano bwino lomwe poyamba tapase moni makosata metino mu studio mono ndiyambire ndi pale Chinyama apale tathokoza kwambiri kuti iya ine ndifuna ndipase moni inuyo. Ndifuna ndipase moni inuyo. Muli banje ine wabwino kai noyo tiamikire ko basi moni mamuzia mpira munati tili ndi Gome Isaiah kena ko ine inde moni so muzia moni ngati order ali ndiye muyambire so ndo ndi pale ya ko badi bwino tathokoza kuti mozi program ya Sports Access ziko mwambiri chabuno Gome mozi tathokoza so kuti tili mozi program Access ya ndathokoza kwambiri. In fact there's a reason there's a reason why anani mona yambire pano chifukwa yes tukamba za Scorchers koma timu ya Arsenal ya statement koma ringa vitu khozo kambira zinthu yanena kuti program iyi ya special for the girls. This is Arsenal pano makambira za Arsenal ma defending champion mwana wenda ikutumulira city mwaiminya osakama sewe osakama sewe latu kumenya kujodi 5 seconds mwayinyana kumenya basi kumenya kumenya la dadika kulimani ku adika kulichani kuluza koma I think we have sent a statement unakuti you can't send a statement to kuti murno yanda rebuilding atera kungatimu sinimafuna kuti tiyankhule koma let me just ask you nanga see you are a Arsenal fan. Yes. Do you think ndi kuchoka kwa Gina Guardiola kuchoka kwa makocha amene top coaches mu EPL, I think right now if you do the proper rankings, I think Arteta is right there. Do you think that one actually? Who else minimum? That is. Do you think when that will carry more weight to Karamba League? Yeah, not necessarily. Arteta kanambani for if you look at Panova, who is better than Arteta? No, in your opinion. Yeah, but ranking mesa matenga achievements. Yes. So in your opinion, and the urenga ni magoja in your opinion, who you think is better than Arteta? I haven't looked at that. I wasn't interested. Kona mugane na zama achievements ama coach. Mapangano izo sell 20. Tapanga zose. 20 usalimira of course, maybe Unai could have. Mungani meneneza Unai. Ali Premier League. Na wine Mali ndi Euro. Nani ndonya zono Arsenal ya wina Premier League. Ino wendi Euro. Osama ndi Euro. Muli ndi Euro videos. Mukanyoza Euro videos. Muli na Euro. Confederation Cup ya Africa kuno. Muli ndi Euro ili onse mwene nyoze Euro. Atimalize kalimene. Soni makala kuti. Ukatenga bwanji conference. Pamene inuyo timu yanu nthawi zonse imamenya kulikuluko. Sono mzisangala kuti mwakatenga conference. Okay. Mmesa ndeo kuti ndinole Koni kulikuluko wamenya zaka zingati. Plate tu. Plate jamuka sanga mutatenga. Ya not 50. Gajibo. No, we have started very well. It's a big statement. Okay. Timu ya kungidwa hicho. Chabwino. I took finaliza bono zonse. Thank you so much. We wish you well all too. That Fairuz hapo. Man City. Man. Chabwino, tipange zimene tabwerera pano pa Sports Access chifukwa ambano kuzolowesa chibwana.
Yeah, udolo pamaliro kama tiyambe bwino lomwe program yathu imene ya Sports Access nkhani yokhuzana ndi asungwana athu a Scorchers. So agonja masewero amene masewera ndithu Sunday agonja ndi zigoli zitatu kwa Chilowere ndi Cameroon. Ni masewero amene anali mu ndime yotsiriza zigoli zonse zitatu kubera in the first 45 minutes. Ndipo zimenezo zinachititsa kuti ayi basi it was done and dusted, timu yathu kugonja mu ndime yotsiriza. It was a fair tail run imene akafika nayo mpaka mu ndime yotsiriza going there ngati ma debutants, komanso kafika stage yoti akusewera mu group imene munali ma defending champions komanso 10-time winners wa AFCON, Nigeria, munali Zambia, munali Egypt kumaliza pa number 1 all the way to the semis kumana komana ndi Algeria 3-1 kupambana apa ndigonja ndi Cameroon. Ndiyambire ndi pale a video of Pale Chinyama inachita surface on the internet akunena kuti akuifunira zabwino zonse timu ya Scorchers, but he's saying Scorchers ikugonja and it has happened kuti timu ya gonja. Ndi apale mwina tinachita ila part in the final because Alice was expecting kuti performance inaonesa ndi Ghana, Algeria, maybe it might come out koma this time around we fell short. Okay, ndizi nina maganizo anga. Iye ni maganizo. Okay. Kuli message memma yankula makama maganizo ana umene. Yafanda izina ndama kutenga ngati kuyankhula zimene iwo akufuna. Right? So ifana nene maganizo anga. Mukati tinachita ila part ndikuganiza kuti mwina technical team yathu sina khale pansi kuiwerenga amene Cameroon yamenyera. Their road to the finals. Ndikuganiza sana iwerenge ma statistics awo wonse mena analili kuti kodi Cameroon yapanga mantondo anchi pati macheza ndachi na Isaiah pena ndi pena mwana komatu Cameroon sina chinyitsa pa chigoli on an open play. Chigoli chimene achinya chimodzi cho cha penalty nsonsa kuti achinyitsa. So defending yawo ndi abwino. Ife vuto limeti linalo ndionena kuti tikumachinya yes koma tikumachinyitsa nso kwambiri. So the fact that tikumachinyitsa ndikuganiza kuti anzathu anawerenga kuti awa akumachinyitsa tithoka chinya. So what do we do kuti tachite count? So ineyo ngandifusa ndikunena kuti anzathu anatiwerenga kwambiri. Mmene tamenyera kuchokera payamba fa kumenya Nigeria champions, kuzamenya Ghana amene sinalivuta, kuzamenya Algeria tactically amene analiso abwino. Cameroon didn't play. Anakakhala pansi ndikuti werenga amene twapangire. Chifukwa kuona amati Tabitha ngogunda mpira atatu anzungulira. Tema ngogunda mpira atatu anzungulira. And what they did anangoti phera pakati pa midfield pathu pacha. Pamene mpira sumaenda wina uliwonse ndikupero anakakhala molozi kadzeri saka naenda ndi menali. Pala wina kanali ndi dzikhonje mmutu mwake ngati munamona ntsana pakati pacha. Dzangati dzikhonje apa. Amene mpira amene amaugundira ndikumauseweletsera. Achimene nazozoti apakati pacha pativuta so ngati mbuda kuti tafa chifukwa chani pamidi pacha anatiphera atosaende ndi mpira and anachenjera anadziwa kuti tidutse pa center pa Malawi kumbuyo sikutheka ngati munaiona game ija amene maendera mipira yawo yonse imachokera mbali kunali Eto ukasenzo ndi Eto wake mbali wake ndi mwe palibe chibali ndi maina omwe ngati akuno kuti abanda kapena aphira monka common Eto amene ali Chinyama si common Chinyama si kweni koma chinaphiri banda Kanyama so sikweni kweni. So ndikuti amaenda kumene kujako kunali Khumalo komanso kumene kunali Nkandawiri amene amayenda kwambiri atsika na mende mpira ukabwera pakati pa because I think anadziwa kuti weakness ya goalkeeper wathu is my aerial balls. Faro mundu anaona mipira mbiri imene madutsa imata kundutsa pakamo kapena pamutu pompapa imene amalephera kuchita. So these are the things imene anatiwerenga anzathu ife tinalephera kuachita lead. Chifukwa tinakanapeso tinaiwerenga kuti kodi Cameroon ma strength ake ndi ati. Right? And tipange nawo chani sikuti sitikanafika pa size imene. And finally sitina sinte play. The same way utasewera kuyambira game yamba mpaka nayo kumapeto. Sitina sungepo 10 tisunge mbere zipasirana kawiri katatu. Timayuza be the same area yomango tizumenya patsogolo anyisika nathu achatamangi tumenye apite patsogolo image nimene tapanga kuti ngati kuluza kwathu nakhala we didn't change the tactics based on the team metamwana. Okay, Isaiah, your take on the final because inali final imene mwina inachita pit matimu amene amoneka kuti achita mono kwambiri. Of course Cameroon amenya the whole tournament usagonja ku game inayo. Malawi inali yoti kulo amene chetango gonja game imodzi ndi Zambia, but inagonja ndi team imene ili ndi a bit similar style of play. Ya gonja makamaka ndi team imene a bit of style of play ya imene imasela Zambia. Do you think mwina they used game ya Zambia kuiwerenga Malawi kuti mwina this is where tita kulowerera komanso imene wanenera pale kunena kuti mostly imalowera mbali than kulowera pakati? Yeah,
ngati one bwinobwino pa game amene tamenya 6 ku AFCON ngati panali game imene tinavutika ndi ya Zambia ija komanso iyi ya Cameroon. I think ndizija zotino mwina amadziwa zotino kodi ifeyo anthu amene ali woopsa kwambiri ngati last time I think you asked the question yonena kuti no are we truly reliant on the Chawinga sisters? The answer is yes. We are totally reliant on them. And kuchoka kwa Rose uja unaweza zoti mwina option iso yoti munthu wina akhoza kupanga offer that threat yonena kuti kamapita kutsogoti kuzokhala option inapeza kuti palibepo. For anthu aja anawerenga mmene tinamenyera ndi Zambia kuti Zambia inapanga zinthu zotani kuti lipange stop. So they used that strategy yoti panga stop. Apart from using that strategy, and maona ngati anthu aja mwina they changed their style from many akha kumenyera mbuyo mfaka makumana ndi matimoni akuno akumenya bwino iwo ajawo they used to sit back and then amapezo tumina matimwena wapanga catch on the counter attack. Komano pa game aliso ndi player speed. Yes. Komano pa game yathu they used a different strategy. Chigoli cha number 1. So nkuteka kuti mwina mmene palo anena kuti technical panel sina werenge kuteka inawerenga but it was Cameroon imene ina style. Oh yes. So ukhoza kuona chigoli choyamba chimene atichinya. That was an error imene tinapanga. If ever mafaulu Jose mpira kumbuyo kuja anapeza nomina they close the midfield and awina mpira high up the pitch. Kupeza nomina atipanga court mpira cho kurumiza box nde go ibatu failed kuti apange clear mpira cho ma defenders sana mthandize komanso yeye mwina mpira ja sana wapange pale bwinobwino pezoli chigoli cha gola. So anthu aja anabwera kuno akudziwa zono okay Malawi kuti tikapange sit back iyi ndi maraka zonena kuti no sitingathe kuwapanga stop kuti tizingowakhalira kupanga defend. So let's not allow them to play apange cut kuti apange catch in their own defensive zone. So they caught us and I think itinalibe kuchitira kwina kuli konse chifaso mwina zimone ngati kuti munthu amene angathe kupanga kale mpira ngati uno the first player to receive mpira kuchokera kwa ma defender mapeza kuti palibepo. Example yabwino ndi even chigoli choyamba chimene tachinyisa chija ndiona uno we didn't had that midfield onena kuno akhoza kulandira mpira comfortably from my defenders ndikupanga tail. So zinthu zineja zinapeza kuno zimatidula defense mapeza kumenya payokha midfield ili payokha ma strikers payokha ndi mpira chika kuti uchimenya anthu achapeza mwina akangati striker tu aponda mpira awiri atatu afika kale. So it's very difficult kuti no pa awiri atatu ukatulukepo kuti uone kuti zangale pati mpereke mpira. So generally tipange congratulate Cameroon kuti no inatipo irenga and anadziwa zoti no Malawi tikamenye nayo bwanji awina trophy koma fail we have won millions of Africans in the world. Gome mmene timalowa masera amene tinali ndi nkhawa yokhudzana ndi kusapezeka kwa Rose Kadzere. I don't know, did you see her absence in the game malingana ndi mmene tapangira perform and had it been kuti she was in the game, do you think maybe tikanatha kukhala ndi maybe an upper hand kuti mina tikanatha kupambana masera meja based on how Cameroon imene yasewerera? And also how do you think Cameroon did well kunena kuti adule temu and Tabitha amene mwina ifeyo tutakamba kunena kuti we are relying more pa asungwana awiri amene? Yeah, I think talking of absence ya Rose Kadzere because I know it was felt because of my decisions amene coach anapanga. Because my decisions are mabwera ifeyo not Rose Kadzere palibe. Mukayiona timu ya Twitcha zimaoneka kuti key player wina wake akankha kuti zavutapo. My decisions amakanga kuti amakanga amantha. I'll give an example. Game tinamenya ndi Zambia tinagonja 2-1 game wincha. Tina ndi red card ya one of the defenders amene mambrera wa Rosa Fandi. And munaona kuti ku tournament kucha tina ndi ma defenders ena atatu amene anali pa bench pacha. Ona kuti anakatha kusewera. Koma instead of coach kubwesa one of the defenders kuti amenye mara amene achawa anambweza Faith kukammenyesa kumbuyo kumwe kuchawa. Soza kuti pena pake kocha kumakhandi mantha kuti abwerese mu player onena kuti mwina sali kale mu first 11. Okay, so mantha ngati amene ndinaonaso pa game ine iyi final kuna kuti absence ya Rose imaonekabe kuti mwina ma decisions ena ndi ena akuonekabe ngati kuti ovutirapo. So I should say here kuna kuti yes, Rose tinamusowa because she's very versatile akakhala pakati pacha akamapita kusogolo even kubwera kumbuyo kupanga defend and so on and so forth apeka mpira yabwino she can even score. So I should agree with you kuna kuti I think absence yake was felt in that particular game. Tikabwera ku mene team ya Cameroon inasewerera I should say here kuna kuti timakumana ndi team yabwino because mukayiona team ya Cameroon
ku tournament ukuku nayonso yakhala very outstanding. Yeah. Don't forget kuti Cameroon yafika final ya mpikisano umenewu Before this one, kanali katatu. akana katatu. And katatu konseko yakhale kumagonya ndi timu ya Nigeria mu final, okay? And mukayiona tournament ya ulendo unowo, Cameroon inamenya Nigeria pa quarter final stage. So that tells you now kuti this time around Cameroon yonso inabwera yokonzeka bwino. Okay? So they took out the defending champions, Nigeria pa quarter final stage. Semi-final stage, anagwesa mahosi a Morocco. Stadium Jeddah Zaz. One of the favorites as well. One of the favorites as well. Okay? And going into this final, Cameroon inali the team imene tingane kuti best inali best defense. Because team imene yapanga chiconcede chigoli chimodzi chokha. Cha penalties. During the regulation time, kumpira the game in Cape Verde, imene ta 1-1. So that was the game anapanga concede chigoli. But throughout the tournament, sanapangepo concede chigoli during regulation time. That's why goalkeeper wauja watenga golden boot. Okay? Golden glove. Golden glove. Kukanga the best goalkeeper of the tournament. And it's your tsotsazo. And sio tsotsazo. Clean sheet yake ndambiribira nkhani yake nimetu mastats yake ndametu kuperekawo. Kuna kuti yapanga concede chigoli chimodzi chokha. Team ya Cameroon during regulation time. Now going into this final, inali team imene ili the best defense, Cameroon, and best goalkeeping against team imene the best striking force, Malawi. Because mukaona team ya Malawi ndi team imene inyezi goli zambiri kupikisana umene. Because tanyezi goli 12. Okay? Going into that final, tanyezi goli 12. 5 zimene wachinya temwa kuti atenge golden boot. 4 zimene anachinya Tabitha, then chimodzi anachinya Rose. Rose is ziwiri, then Faith chimodzi. So 75% amanena kuti zigoli 75% of our zigoli. Yes. Achinya ndi anthu awiri. Yes, temwa ndi Tabitha. So tinaye kuti mwe chaku ife tikupita final imene chai got the best striking force kumpikisano umene uchawo. So it was the best striking force versus the best defense of the tournament. Now mukaona game ija mmene inalili. Imaoneka kunena kuti anzathu a Cameroon acha anakonzekera bwino kwambiri. Tactically they got it right. They did their homework very well. Because mukati muone mmene anamakira temwa komanso Tabitha. Zimachita kuonekera tuna kuti lero nde ntchito ilipo. Okay? Kungambira first half ija zimachita kuonekera because if you look at Temwa and Tabitha, they tried. In fact, the whole team tried. Even Faith. Zimachita kuonekera tuna kuti asikana wa ndi team ona kuti tichinyi. Komano Cameroon yo inaima. Okay? They got it right. And surprisingly, of course, singo nimuna chokumudisa chona kuti ifeyo zapanga prove so na kuti defense yathu kamena kumbuyo kwathu kuli porous. Because ngakati nachina zigoli 2. How has that been proven? I mean, it's been like that because it's been like that. Yes. Yeah, that's what I'm saying. Kuna kuti it's always been like that. So to the final yapanga prove china chicho say. Ilo yangotsindikiza. Because if you look tutanya zigoli 12 ku tournament, komanda zigoli 10. Okay? So you can actually see kuti team so imene yapanga concede zigoli zambiri. Mwina apart from Egypt, ndi fair. That's a problem. Because tapanga concede zigoli 10. So that's another area imene I think going forward the technical panel would want to look at very well. Pagolo komanso kumbuye because we can be scoring asikana jama chinya best striking force but ikamapanga concede zigoli zambiri ndiye kuti zizi tipanga affect kuti tizitha kupeza zipambano. Kuli popular saying yonena kuti no strikers win you a match but defenders win you a trophy. So that's the thing the minutes ajitika really strikers komano my defenders defense especially during the final it was very shaky. So tigwizane apa kuna kuti timakumana ndi team imene team yabwino we expected kuna kuti ikhala game yovuta because the team ena kuti in the experience they have been there in the final before and some of the winepo they really wanted the trophy also. If you ngati my debutants being in the final to me it was just a bonus kuti tapezeka mu final but being there in the final of course the goal was now good, let's get the ultimate prize, let's win the trophy but unfortunately season end
But I mean, kudos to the girls. They really tried. They have given They have given us something to smile about. Okay. Apana kodi zana kuyankhula inu Ndimafusa rawo kuti kudafika jani. Ati tigwirizane apa kuti tira agwizane titani. Iwe akati tigwizane titani. Tinanena mungwe nakhawa nonani. Ndosiyari munazandukira vanodakula koma Cameroon mwaionera. So sitingana kuti tigwizane pano. Because that time timanena kali ine nazanenda mamenda ionera game onse Cameroon. Fana nona game ili onse ya AFCON imene namekida yatsikana. Mwina amene anandiponya konda amene aja last day amenya awiri ine maito sanga kuti ndone koma most lena chimene ndimazaiona so the next day kuti akamachita preview it. So ifeyo at least tini ntchito yayikulu. This is a statement ku world government kupita imene atipasa Cameroon. The statement how is that a statement? Kuti we should work on the weaknesses mina kunena Gome. Kuti like the defense, the goalkeeping, and even the system of play. But how do we work on that from here? Because the World Cup, okay, we are going to talk about the Olympic Games. I mean, but the World Cup is next year in June. Yes, we are exactly. Maybe so how do we move from here? Because I think it should be around 10 months. 10 months. Under 10 months, because of kukonza the team. Right? Yeah. Yeah. So minus the risk yokuti kodatsikana bwera onse. What do you mean? Kuti kumena tsikana ina koza sabwera kukamenya nawo. There's a lot of things. There are a lot of things that can happen in sabwera meaning what? In between. In my injuries. Others might wish to nest babies. You know, as Bambuena Mazaria, what you are sit at home, it's those things, right? So you can't rule out that, my friend. Looking at all possible angles. All possible angles. So we then ndalangiza tsika nawa na kuti mabanja tichitabe kutsogolo kuti tichiteza World Cup. Deno borrowing what Grandmaster said. Grandmaster akuti mena Africa tsika na aja panopa. Chifukwa mene asanawe mafaino anawo 15 million ilikali ntumbu. Nda kuti no samene muli apa pa Zimbabwe inuyo. Ino azika kusamalira ndinuyo mukafuna atu. Mulibe ndrama zoti muwe. Mulibe ndrama zofusirira asikana. So of course that's very true. Komagambira chandiana, you look at the 1980s and they'll be managed by maybe Makolo and the like. I have no problems amena kumenya outside this country. Chifukwa kwa zungu kumasiana kundi ifeyo in terms of our social life makayo siyana enough. So the faith is kinda jina tipi mazembe ajajina. They can be front kuchirendo. But I'm looking at atwa kunoko. Chifa 15 years old tibwere kunoko. Iye afuna sokuti ataziwe. Yeah. Right? Kuti ndabwera ine. Ineyo ndabwera ndipo ndabwera naso. Right? So zibe zingalipira. Amwe sungakaendera makungo isunga ntumbu. Pena mbafuna kuti antakuone kumenya ice cream. Yeah. Pena so all we are saying is it's not kuti onse sali babanje na aliro. Okay. So pale ndisanachoke kwa of course fusele ndifusa winali yes. Ndikunena kuti we went there ndukamaliza pa number 2. Chimene chinali sangaso kwambiri nena kuti when the final whistle italira ya the final asungwana 10 anoneka kulira. Kulira kuti akudandaula. Koma it took maybe 10 minutes only. 10 minutes ajiruka. They were all happy. They were all over. So okay, fuso langa ndonena kuti finishing second at WAFCON, is it a success or disappointment? A very big success. Very big success. That's why manena kuti anthu asakumude kwambiri ndi result ya uje ya finals. Because I had foreseen we not understood say nayo safere kumudzi. Kuti ifani ndi support amala kuma nene zimene ndaziona pa ground. Ndikuzichita so prepare a heart failure. Chifukwa iyi karuza in students and ndomuzika ndi madziwa. So chimene taphunzira kwambiri nchonena kuti anything is possible in football. And if anything is possible, if you know to Benetita qualify because the danger scene at the finals above. Koma Benetita qualify for the World Cup. Okay. Right? From the time to qualify for World Cup, I mean, go with my team. I mean, now in groups, USA, Brazil, Spain, Japan, Australia. These are teams zoning abuti. Atatika mu group imene yoyo. So tika panga izi zondi atamenya time champions kulibe. Go pita de apapano tizemafusa kuti how do we move in the next 10 months? We need to manage our players first of all. Outside football circles, we need to manage them. Both us as a society, both SPAM and my clubs are knowing good it in the game to goal. Secondly, if we can do a refresher course for Fazili's team for a month or so, going somewhere else in preparations for this,
ayambiretu panopa kuathandiziratu, and then let's change the systems of play. Tisangweza mufati from where to go mpana kubata we had only one system. Palibe nthawi imene kuti tikoza sunga kompira tichite knock around kuti game chatichite cool down ngati imene ativuta finals kuti tuchindwa 2-0 tikufuna beti kakamize mpira chopita pali mafuna tikena muimike kai. So those things are supposed to be done the way forward. I can see we can pull another surprise titapita, so depending on kuti kodi tipanga chanu kuchokera pano to somewhere April. Okay. Gome, the same thing. Because Andrena, aoneka kuti akumuda ora timu sina tenge chiko, but do you see this as a success for us as coaches, or maybe a disappointment fata kaniko bwesa chiko? No, the team has exceeded our expectations because many team imene imapita ku tournament kumene kuku we never gave them a chance yona kuti they could go all the way mpaka kufika ku final. So kufika kwa final kwa timu yathu, for me I would say it was a bonus depending on mene timu inalili mene imapita kumpikisano mene uwu. Komanso musaiwale kuna kuti ndikoyamba timu yathu ikupita kumpikisano ngati umene uwu. Therefore kwa timu imene inalili kupita ku tournament yaikulu ngati imene ikoyamba ndikumapereka matarget ona kuti mukapita kumene koko mukatenge chikho, ndikuona ngati imene yoyo ndi misala imene yoyo kwa upereka matarget ngati amene wo. Okay, because ku tournament kumene mukupitako kumakhala na kuti kuli matimu ena kuti akhala kupita kumene kukamapita nthawi zonse. Okay, so you cannot go there as a debutant kumapasana matarget ona kuti mukatenge chikho. Okay, and that is why you would see that even Football Association of Malawi did not give those targets to the technical. Koma anangonena kuti tufuna semi-final. Anangonena kuti at least semi-final. Semi-final also was not a must. It was good at least titafika semi-final kuti mwina tipange qualify kufika World Cup. Okay? But kungo tuluka ma group stages aja kufika quarter final. That was a big achievement for a team yena kuti yangopita kumene ku tournament. Yeah. How many teams have done that? Mukaona history ya AFCON yomwe. We are the second team to do that. It has never happened. Sizimachitika. Actually the first one in Nigeria. The first one in Nigeria. Okay? The first one in Nigeria, who are the 10-time champions of the tournament. And the most successful Cameroon team. Okay? Meaning kuna kuti team yena kuti kupita kumene kuchaku ndikupanga perform meta chitira ifeyo. Obviously. And mukamapita kumene kuchaku machira zoti ifeyo tikupita kumene for the first time. There is no way tingamene kuti ifeyo ndio tukupita tukatenga chiko. Go even they have surprised themselves. Of course, you can check every tournament. Kamupita kandi ku Euro kandi ku World Cup kandi kuti there is no team. Yona kuti yakubwera ndokatenga chiko. It has never happened. Cape Verde inafika kuti. Cape Verde inachita surprise. Inafika in the stage of voter. Inafika kuti. Cape Verde inafika kuti. Okay? So I should say here, Bright kuna kuti the performance that we have seen, Natu, it's an exceptional performance. Okay? They have done very well compared to many ifeyo timayembekeze. I mean, we have broken records. Big team yamba kupita kumene kucha ndukapanga qualify kupita ku World Cup. Can I say something? It has never happened to Pixar Nomene. Let's let him finish. And then going all the way ukafika mpaka the final. It has never happened. Okay? So Mbili say it's a very big achievement in as far as, in fact, Bright, this is the biggest achievement in as far as Malawi football is concerned, both men and women. Ndewe nakabwele panazina kuna kuti yesu mnachita bwino chifukwa simu natenge chiko. Asibambo kayanda chiyambire ndikuti chiyambire ni mpira ati kumalawi kuno kusoledwa mpira chiyambire ni mpira kumalawi kunoko. Achievement yake ndi imene yachitika papa ika. Ndicho kuti muzina kuti akuti yayi. Fusoranga jonena kuti chapatani yankani fusor more simple straightforward. No, what I'm saying success or disappointment. Yes, choose one. Very successful. Thank you so much. Dibwe kwa Isaiah. Afuna yankule. Awa yankula tu hapo. Aichi mozi toka. Isaiah. Akata Isaiah. Okay, Isaiah, nimafuna nene kuti I mean, the way menete manyamukira kupita kumene ko panali chika iko ndizina zote on the group. Kuma the way menete pangira perform. How do you think tajita is it a success for us? Right, somebody yes on that. Ineyo? Iwe sungabwe banopa uzari fuso no reaching a final was it a success or a failure? You are saying. Let's be serious. If you yeah. Right. From the day from the day mene tinaona draw ya AFCON. Nkuona kuti no mu group matu muri Nigeria, muri Zambia, muri Egypt.
ifeyo pamatimu atatu pamatimu 4 amene anali mu group mwathu ife imene inali yotsirizira kwenikweni ngati pa number 4 Yeah. and if we go to the ranking even ya matimu onse amene anapita kumene kucha ifeyo ndamenenso tinalinso pasi penipeni pa matimu onse 153, yes. yeah, so even lowest we were the lowest ranked team kupita kumene kucha so lowest ranked team mapita kumene kucha mamenya Nigeria mu group mwanu mene inali yopseja matuluka ngati ma group winners and then mwakamenya Ghana mukamenya Algeria and kuti uone bwinobwino even ngakhale game athu ya semi-final tinawina ndi Algeria. Yeah. We didn't celebrate ngati mene tinapangira celebrate ya quarter final. Titamenya Ghana tinapanga celebrate kwambiri. Chifukwa nthawi nake ngandikumbukira. Ananena no. President wa FAM ananena kuti ife tikupita ukoko. Koma target imene tikufuna at least tifike semi-final. which zinatheka For us inali bwinobwino. Even tikanaluza game ya Ghana ya Algeria mu semi-final. It was even a successful tournament kwa ifeyo. yeah Chifukwa nobody gave us a chance. Even ourselves, we never gave ourselves a chance. Yonena kuno because of it which ukafika. Including you. Even ineyo, Yes. you know you're bright. zalowa kuloza nejana Yeah, it's a serious koma. Mwana palibe munthu amene umalayi kuno wanaganiza kuno because ukafika pamene paja. Yeah. So in short, because it is a very successful tournament for us. Okay. now I wanted to say something, Bright. mwalola ine msata ayambe awa chifukwa wanda amene anabempa kuyambireni mukuyankhula ndi chitani mwasa koma tisachedwe pafani ndi mafunso ambiri wafcon yandi Amabwesa zosokoneza. sindisokoneza nanga si amanena kuti zinachitikepo kuti timu kangofika mfano mwana zinachitika kuti tangolowa kumene so the debutants as debutants in the Eastern Central Senior Challenge Cup. Naona nikane jaibu. Listen ndiyankhule Jairo sasa chibwana. 1975 titangolowa kumene the team which had Wanda Morel. Yeah, okay, the Gen Zs you can understand it. Tukamba za AFCON ba. Awawa you can understand katika gome na shati ya mzuri Nanga nkani Jairo sasa chibwana. ya kalani chete Nanga mukabane compare Eastern Central anabadwa ikinde Gen Zs wa 95 pita huko ndesanga zingeza ndiye nkani ndiyo kuti gome ndo wa 95 amasora ndi ananga tabwera watu but anyway, what I want to say is kuti mina credit is what samango icho sekisa 1975 national team itapita I think it ended Wanda Morel in 1975 kunali Eastern Central inachitika ku Zambia we were the first at that time tinafika finals timamenya ndi Harambee Stars and that game tinaluza in penalties in the finals and the likes of Kina Kutalwa Ngono amene ali mashasha mwe panaki na Ben Poya, Charles Kagwa, Damiano Malefula, I think Robert Banda was there. Who else? so in short you are saying kunena kuti what Gome has said I'm not is incorrect. Yeah, no. Aena kupangira kuti fa auza mina generation ya pano. Koma tikamane na generation ya mpira fa kuti sinachitika bi hai. Wait a minute. Gome dikira nisana joke papa. Wait a minute. Gome has said kunena kuti what the Scorchers have done is our biggest achievement in as far as football is Exactly. concerned. Is that true or false? It's very true. Okay. Goma sara kuti sinachitika bi. Secondary. So finally. That is what it is valid for me a black. Kuna abwaja. Nganda watu ndichiti just. Akuti tisanene kuti sizinachitikepo. Tsono zina kaudi zinachitikapo. Ndebwe stili pano kumakamba kuti this is the biggest achievement. For you guys. In as far as football is the Gen concerned. Zs is for them it's okay. Komanso ndimaona ngati kuti nkhani ndi serious taserose chibwana. Simukamba pange compare Kodi iyeyo. ndi Eastern Central Africa iyayi. Eastern Central chimozimozi kosafa. Imene timu yathu kumapita national team ya Zimbabwe kumakakanika utenga. Atsika anapita umene kuti anakatenga kosafa. So sitingamabwere panopo ndikumapanga compare Eastern Central ndi zimene atsikana apanga It has not been the same in the last 20 years, in the last 50 years. It has actually evolved and changed. Yeah. So I can understand this. You cannot compare a regional tournament with a continental tournament. Okay. How can you do that? Kachikoka matimu angati that matimu kandi 80 ukapange compare ni matimu 54 the whole continent. World Cup ina matimu 4. Okay. World Cup ina matimu 4. Now, Pano maonjezera maiko ku Eastern Central. So ina matimu 4. Ku Eastern Central. Mani vera ndiyo. Very. Pano kali chisairotse chibwana. Ene Gome. Koma Ndimafuna ndifunse funso ilili tisana bide kugawo lina chifukwa chonena kuti there are concerns about many team apangira perform. Of course anakamba kuzonena kuti we have got one style of play imene tinapanga adopt. Of course it has worked. Yapanga work ndithu mpaka tatafika nayo final. Komano
qualifying to the FIFA World Cup, we are also looking ahead at the community kueneka kupita. Komano nimafuna nene kuti how do we now move as a country from here, because perception this is just women's football, but taona hambira kubwera nkunena kuti I think women's football is to maone. How do we utilize this chinyontho ichi chimene chili pakanali pano to make the women's football vibrant ahead of the World Cup, ahead of the Los Angeles Olympic Games? Chambirira ndiyamikire usogolero umene ulipo pano wa Football Association of Malawi. Chifukwa ndi umene no waitenga women's football iyi ndikuyika pena pake. Because mbuyo monsemu, you remember even atabwera team at the other time ku tita wina Kosafa, she said kuna kuti ineyo ku Kosafa sinizamenyaso. Because we want big challenges. Azanga Manseka, she was mentioning the likes of Barbara, achina kudenanje Rachel aku Zambia kuti ati ukamenya Kosafa, zana zimenezo. So she made a decision kuti Kosafa sinizamenyaso. Mbuyo timu yathu ya Scorchers zimene tikuyikamba tikuyinyadira pano ikati yamenya kumakhala Kosafa basi. Angopita Kosafa kuja akubwera kwa kukhala pansi. Okay? But usogomene unabwera pano ku Football Association of Malawi. Unaona potential imene inafe nayiona kalekale. I said this kalekale mwina mnakauti matenga maklipi akale ndikumabwereza kuna kuti ngati tingachite bwino kwambiri ku masewero a mpira wa miyendo phatikiza onse mpira wa miyendo atsikana awa ndamene angachite zakuti neni mboni even World Cup you really said that, yeah. kuti atsikana there is potential because you would actually see mene tikupangira export ma players pakadali panopo tinasiya tikupanga export to Azibambo. Aja kupita ku Zimbabwe aja kumakatani. Ndifuso. Inu mana kuti tinasiya panga export. Akupita ku Zimbabwe akatani. Kale Zambia tamabwesa ni matopic ona ilele because koma tizikala serious. Limene Ryan Kapari. Fonka ni inja serious. Komana ni mafani nene. Amale amaga tizikala serious. Yeah, inja serious. Move menada kuyankire. Komana ni mafani nene kuna kuti women's football panopo okay so you can actually see kuti panopo chidwi chinalipo kuna kuti tenti apange support women's football zinazomvesa chisoni bright kumaona dziko lena kuti tindi ma players world class players the likes of Temwa Tabitha acha koma umeziona kuti sitikuwapa opportunity yona kuti amenyere dziko lawo pa stage yaikulu yeah and lero you can actually see Temwa and Tabitha have proven you right. Kuna kuti zimene tinkafuna zija ndi zimene challenge imene maifuna ifeyo ndi imene iyi first time kupita ku AFCON kuja ndikumenya mpaka ukafika final. That's a statement yokuza na kuti you have been denying us this opportunity, okay? So this is what we wanted. So first time kupita kumene kuja ndikumenya mpaka ukafika jani mpaka ukafika final, okay? So chidwi chimene chocho chimene Football Association mala yaonesa ma friendly games also amene akala kusewera every FIFA window asikanacha akumapasidwa masewero kuti asewere kukonzekera. So that chidwi chimene chakhalapo mmene mukunena enuyo kuna kuti kodi chidwi chikhale chotani mmene zakhalira panopo kumbali ya women's football kuonekana kuti anthu ambiri tsopano ali nayo chidwi ali nayo chani. From here tikuyena kuti tipitilize mmene tayambira. And this WAFCON for me I would say kuna kuti it has even given us a platform yonena kuti atsikana ambiri apeza ma opportunities odi akasewere kunja. If you look at mwina mavuto amene tikumakhala nawo kumbuyo kwete pagolo mwina defense muona kuna kuti most of our players amene akusewera kumbuyo akumenya konkuno ku Malawi. I think defense yathu ija tikaitenga ndi chimwemwe Madise amene ali ku of course isanambe kumenya koma Irene yes akupita ku Zambia actually she's already there anyway paja amapita kumeko tournament isanayamba ndikuona kuti ukuko amanena kunena kuti wa Silver Strikers koma akupita ku Green Buffaloes koma ndimanena kuti si export koma ndimanena kuti pa Zambia apo mwina Padini mukufuna kuja kwake kuti mwanyoza uku kuti ku Zimbabwe ku Zambia kuyanya mata kuti ku Zimbabwe aoneka chaos mai kwa mwino tungonena kuti nangasana kuchita zimene zo tournament isanachitike koma panopo mwina ku Zambia aposo sakhala akhawa kwera ndege nangasaba mpongo kwera Eugene Kabasa koma akhawa kwera ndege okay but what I want to say bright is kuti panopo mmene yafikira women's football it has created a platform yonena kuti I think ma players athu ambiri panopo apeza ma opportunities okuti akasewere matimu akunja
if you see timu yake imene imene masewera nayo zimapereka so advantage because nanga simakhala kuti exposure ukaona squad yawo most of their players nena kuti akumenya matimu akuluakulu okay ifeyonso kuchita kumene achina Besiktas achina Benfica olo ifeyo kuchita kumene tachita bwinoku tachita bwino because mene muchamuti ndi Mphangala Temwa Tabitha Faith Rose mphangazo nazo zimenya mpira pa highest level and deliver mutimu kungokhala ndi ma players ngati amene ajamene olo 4 chonchicha olo atatu ona kuti akumenya mpira pa level ina yake yayikulu you should expect kuti china chake chichitika okay and uone matimu onse amene amachita bwino kuma tournament ngati amene wawo ndozoona squad yawo and see where they are coming from okay so for me I would say kuna kuti I think ababa I'm not surprised ndi chidwi mene mwafotokozeramu kuti anthu ambiri tsopano akuonesa chidwi chopanga support women's football. I would urge companies, let the companies come in, okay? National Bank, kudos, they took up the challenge. We are waiting to Scorchers, and of course the local league. So we are looking forward for massive sponsorship of women's football because panopono made to the World Cup. Akupita kutalia akubweleza zimene nabe fuso lijayanka waimanu gome ime wayanka zose bene banzo usebujija wandine nonso amalizo kuja conclude mwino kwa ile ayamba kuzipora kwa the day mene modzi mwayi wasadza bwere ndio kupanga host program hii mwamsira host pale nyama ayankula bene kwa ile mafuna ndipuse fuso nilina Tabitha Jawinga anapereka interview titaka ngogonjetsa Ghana kunena kuti this could be I mean zaka zake zochepa zimene watsala nazo kuti asewere ku Scorchers. Is that going to be a blow for us if Tabitha is to say akuluakulu ineyo I think I'm out and tipange banji build team imene mwina akamazaganiza Tabitha kuti because obviously Tabitha will be the first to leave malingana ndi I think wakangagarango sana nduze how do we build kuti mwina osewerayo tisazamusowe kwenikweni. I think first training ngoyankha uneya kuno it will be a big blow for us looking kuno utawona kuno iye akakhala kuti ali available ndizoti akakhala kuti sali available mene timasewerera komanso timu ija mene imachitira even contribution yake mene wakhala kupangira papa titenge even ku AFCON ukuku apart from kuno sana khale to goal scorer kumene komano she has had contribution yayikulu kwambiri kusewera komanso even leadership wise ni munthu onena kuti no atakhala kuti lero liwanena kuti ineyo basi ndikupita for us it's a blow so as a country ngati mene wanenera Gome unena kuti no this is the time unena kuti no ma companies should come so ma companies should come unena kuti no tikhale ndi foundation yabwino at grassroots level tikuyena tikhale no tikupanga build ma player kamachoka ifa ukhoza kuona kuti mene tikusewerera pano pa system athu mene wanena pale kuna kuti we need to change a system. Changing a system depends ndi qualities ya ma player amene muli nayo. Ma player amene tili nawo ndochepa onena kuti nomina mukhoza kumapondesana pa pass ndochepa kwambiri. That's why we resort to the system imene ikhoza kupanga suit ndi ma player amene tili nawo. So from today ndionena this is the right time we should build from the grassroots kunena kuti no let's have ma competitions can ma league tindi ma regional leagues. Ma regional leagues muja let's make sure they are competitive enough. Kumasu tikachoka ma regional leagues muja tikabwera pa national level league chayo. Tiwene tikhayo tindi ma competitive teams onena kuti inoyo mukamaonera nkuonera kuti I think apapa tionera mpira. Koma nthawi zambiri mwina mukamaonera mpira wasungana panopa umakhabe ngati mwina so pasa chikoka kwenikweni. Pano ma player technical ndabwino technically akumati so mina we are not building them ali achichepere pa player mmene azoti mumpange build ali achichepere nkumphunzitsa kuti kodi mpira timamenya bwanji if you are to change system ndono tiwene azoti ma player awo tikauti tayamba nawo patali ma player amene tili nawo lero sitingangoti lero ndi lero kuti TNT sinthe system anadzolera uwu ndi kuti mwina tifunika kuti mwina training yoti ikhale mwina kuti taungopanga training yoti tilibe game taungopanga training yoti tiphunzire kusuka mpira tiphunzire kupereka mpira pa space tiphunzire kumaka ndi zinthu nomwina zititengera kanthawi so chachikulu nchono we need to build ma player onena kuti panopa tiyambe achichepere kuna tikupanga build team iyi yoti tikamazafika in the next 2 or 3 years azakhala kuti mwina apanga develop bwino palapati ndi under 20 nayonso ndi abwinonso zungofunika kuti mwina tikhalenso ndi under 70 tikhayo tikuyipanga beef up kuti mapulayer tumapeza mapulayer abwinobwino so Tabitha panopa akamachoka fa I think iye wanena kuti she has 2 or 3 years. Probably
I think She should be over 30. 31 if I'm not mistaken. Ni nthawi. 1990, I think anamba 1996. Okay, ndotengera Yeah. mene ine chimene aunene yakuti afuna pange retire ndochimvetsa chifukwa no ngati ukhulupi ukumbukira amene mnanena kuti notemwe ananena kuti ifeyo I think za COSAFA tisamapiteso. So iwo chinthu chimene ankadikira kwambiri it's having that opportunity yomenya at the highest level pa continental level. Pe anthu aja apanga zimene zija afika final. World Cup apita. World Cup akapita. So ine ndutabe kuti mwina tabitha after World Cup. Shuse kuti basi ne I think ndapanga. So tizamuthokoza ende no tizaka kupita kunyumba kwawo. Tizapanga za Messi 2014. Ifeyo for Tabitha all ine ndidzatsogolera. Amene kunyumba kwawo kwati the day mene ndinalemba story yonena kuti no Tabitha has hinted yonena kuti no she will retire. Amene anthu amachita kunena kuti no the day mene adzapange retire. Tonse tikapita kunyumba kwawo. Go kunyumba kwawo. Yes. Okay. That is our mess. Yes. Team manager. Yes. Look at the performance yake ya Zulu ya game ya Cameroon. Pale. Fun facts zimezo tungo tena. Wasa nabwera gome because pale I want to ask for Swahili pale. Absolutely. What come on guys. What we have achieved ku WAFCON this time around, because to me, of course, in the joining the three of you, it's a success. What we have achieved, WAFCON, do you think, how difficult is it going to be for us to replicate that in our next AFCON? That's the biggest challenge that we have. Many as kala kufamu and also women's league is it a state standard. The standard that we have put in, the may bring say finals this so the lose kapena tikawine. Chifwa aliyense akamati yangana akuti yangana mine tachokera kuti kafike finals. Now kumbe chata qualify to the World Cup. Akipeta ika standard yovuta kwambiri kuti even generation imene ibwere imene chokali kuti ibwere zapezeka pamene baki. Ngati imene naikira generation ya East and Central Africa. Ya tinene yanu ya 2010. Tinene yanu ya 2010 ya 2010 nditu inapangidwa sapasi. Chifukwa 2021 imene inasedwa mu 2022 team inakafika mu round of 16. So ya 2010 inatuka ma group stages. So imene titakwika kwa the benchmark panopa is round of 16. Ya round of 16. Yeah, ndicho. So kani imene kunena kuti imene itatazipatsa chibalo chachikulu. Now to concur with him, amakhanga ndiwandira maganizo kuti for us to replicate that, our local league for women, it should be as challenging as many Super League. I mean, to in the Super League challenging. It is. Okay. Challenging in the sense that one in dramas see Africa billion. Africa billion. So the challenge that is in there should also be put as my uzapeza kuti top 8 it restricted to men's football only and not to women's football. So if we want to replicate that, it's gonna kind of a trophy within the country, akozomenya pa regional level, then akozomenya pa national level. Akamazona zimene zijazo ndio ziko. In fact, in drama zizo zimene tunena kuti zili ku 1 billion zitati zikaleso kwatsika now. The ladies will see why they should play. They will see why they should play. Now akakanito marafuna kasewere. Unlike it mbuyo mantha mameyo kakafusa kina kuzo drama zinalibe nchito. Time they were playing for the love of the game. Panopa it's not pano ndingani ya nchito. Zamani naza kuti 50 million akabwera azizatuze filo chita. Yeah. So can you take and mendo if we really need to replicate that, our league years man. Whatever we call them, I think I find them 16, 17, 18. Whatever we call it, it wouldn't have put I came on Dalama Zambiri, so is because of Tandizina Kwambi, but in zones chief Fuganga to say Bangamene. Could it say the report of 110 months? Igatai, we need to have to start defending. So can you call the men to Benawdi, Uganifusa? We need a national league, Yabino, we need the national trophies as Zita compete. Over and above what the Gomez said, if there's an opening of FIFA or friendly, let the ladies go and play. Okay. Because South Africa team frat is let us be winning that one. Chivano my ones that watch, men are exporting kunja kwa kuma kupita timu hii yapita kwa AFCON. I don't see any reason you have kosa kukanganisha. Kupita yose hili. Yeah, akata. Kizika ngotenga. Yeah, akata nipo. Ochabwita. Yo akata ni kumekuwa mashasha ngati. Tikupita kukatenga. Tikupita kumapeto. Tikupita kumapeto kwa Mfumamenya ndi Super League dawo kupita kwa menye Division 3. Tikupita kumapeto kwa zambira ndazatu. Gome, how difficult is it going to be for us to replicate this? Kuti tikhale ndi mwayo timina takachitaso zokupsha ku AFCON in our next AFCON, because this is 2026. Obviously 2028
is coming again, unless if they had to implement ija for a year, koma panopa is still 2 years. Yeah, I think consistency ndio ndiyofunika kwambiri, because if you look panopo mene timu yathu yachitira, we have raised the bar. Chifukwa apapa tikunena kuti tafika final in our debut appearance kumene ku WAFCON, ndiye kuti the next WAFCON we should indeed replicate zimene tachita ulendo uno, because if not ndiye kuti tikubwerera mbuyo sitikupita chisogolo. But if you look at the team imene yachita zimene zizi, ineyo I'm saying kuna kuti tikamafika the next WAFCON tikuzokhala ndi timu yopyanso kuposa timu imene ili panopo, because ma players ambiri awawa akhala kuti experience yawo yapita patali kwambiri, especially zikathekadi kuna kuti mwina oswera ambiriwa apeza matimu outside Africa, apita ku Europe for example, okay, mmene zikukhalira panopo kuti asikana athu ambiri akupeza mwayi okaswera kunja. Ndikuona kuti zikachitika zimene zozo Bright, the next WAFCON tikuzokhala ndi timu yopyanso kwambiri kuposa mmene timu imene tili nayo panopo. And again zina zonse zimene zakambidwazo, good preparation panopo Football Association Malawi isabwerere mbuyo yayi, okay, we need more support. Makampani zosiyana abwera athandizirepo mpira, osamangobwera timu ikachita bwino ngati imene yachitirapo. Timvane zimenezo, chifukwa timu kuti ichite bwino imafuna support. Wabwera ndani timu imene ichita? Yeah, nungonena it's a general staona makampani ambirimbiri amene akubwera, iya timu ikachita izi tipereka ichi, iya timu tichita izi, anandinya samoto support imeneyi timaifuna, because tigwirizane apo na kuti success imene tikuiona for Ali example musamanene mawu amenewo ati ndipali sakumtsu. yeah nange ndi pale anagwiza pale ndosokoneza, koma success imene Akatibizana une na maganizo awo. pale ndosokoneza, koma success imene tikuiona ku AFCON Bright komanso pale komanso nkhani ndiona kuti timu kuti ichite bwino imafunika kukonzekera kwa bwino, okay, good preparation. And mukaona preparation yokuti ikhale yabwino zimafuna ndalama zambiri. That is why timanena kuti makampani ngati afuna kupanga support azibwera nthawi yake ngati imenena kuti timu ija ikukonzekera. Tikukamba za ma friendly games amene timu yakhale kusewera ndi ndalama zokha zimene zozo, because kupita ku tournament ngati kuku ndikumabwera makampani ambirimbiri, hey chifukwa timu yachita bwino ku tournament. You mean kuti ku tournament zimangochitika zimene zizi, okay, basi makangati kuti they are just riding on other people's success. Okay? Mapanga advertise iso until Football Association had to come in and say kuna kuti iyai izizi sizololedwa iyai, okay, so ngati mufuna kuti mukhale part of this any success story imene ikubwera kusogolo fwa iyi yakuponyani simunayithandize timu iyi ndi National Bank ndi boma, okay, koma ngati mukufuna kutsogoloko kuti mukhale part of the success story ya Scorchers panopo tikukonzekera World Cup, we need a lot of resources, okay? World Cup we need a lot of resources because tufuna timu yathu ipite ifini ikamenya mafrende kandi ku Europe, ikamenya mafrende kandi ku America, ku Brazil komweko tikamenye ndi Brazil, tikamenye kandi China chifukwa in the World Cup tikapite kandi chifukwa panopo amene tafika panopo titati tipempe friend ndi Spain singatikani, okay, titati tipempe friend ndi Brazil singatikani, ka USA Australia matimu okuti amachita bwino England sangatikani, okay, tafika hapo sangatikani, okay, sangatikani. So we need to do that. But again I was looking at my team final made mamenya yet. If you look at team ya Cameroon sina bange qualify kupita ku AFCON. Cameroon inapita kumene kuku Mungu wako mena team kuchera pa window. Yeah. Angati The real qualification sana bank. You know, CAF made a decision kuna kuti aonjezere matimu kuchoka pa matimu 12 kufika pa matimu 16. Ndipo onjezera matimu pamene kumabwera no achina Cameroon otaka nikapanga qualify achina Egypt otaka nikapanga Brazil inakatenga chimene chija Italy inachita qualify zojera mbali. Ndetu unena kuti pa matimu amene anapanga qualify for qualification is yamasewera Malawi ndiye champion. Malawi ndiye champion. Brazil inatenga chimene Malawi ndiye champion. Malawi ndiye champion wa AFCON. Okay. kwa matimu amene anapanga Chabunwa, on a very quick note, Gome, I'm told on a very quick note, Gome, we have been drawn coming out to Serandi, Zimbabwe, in the Olympic qualifiers. Just a quick one. Our chances against Zimbabwe? Yeah, and we stand a better chance against Zimbabwe. Not to underrate them.
not to underrate them, because I know in the build up to WAFCON qualifiers, iyo aja Zimbabwe anamenya ndi Angola, and the first game anawina Zimbabwe kuimenya Angola inakawina return match, and Angola ndimene ife tinakumana nayo, koma the first game we played against Angola tina draw. The second game pa Bingu Stadium, it was not an easy game. We won that game 2-0, koma you could actually see imene imasewelera. So ngati Zimbabwe inakwanisa kujinya Angola imene ijayi, ndekuti ku Zimbabwe koso nawonso akupanga za mpira. So not to underrate them, but we just need to prepare very well kuti tikaimenye tipangenso qualify tipite ku Olympic. Isaiah, on a quick note, Zimbabwe ero budget saiwale inabwerapo nthawi imene tinkamenya, I think inali 3-nation tournament Yeah. Bingu. So anati 4 nations actually. Yeah, it was 4 nations. I think kunabwera matimu kunabwera awiri ngati fewa yachitatu. So if we build from our performance imene tapanga ku WAFCON, tini ma chances oti tikhoza kuyinya Zimbabwe. Komano let's be serious. Let's not remember kuno Zimbabwe ndi timu yabwino. Okay. Yeah. Fale. Ine ndingothokoza ma viewers chifukwa imene inachitika tinapempha kuti muike ipeze nake ku 23 chakuma tanki uko. Zodiac anaika kadata Zodiac amalika. Zodiac inaika pa office iko kupita sucha kukuso. Inde ndakazipeza mwija kazima. Zazikulu anthu atazaza ndati very good. Ukuku nde kukhala. So mukandipsa za Zimbabwe ndiyamikire kaezi. Zinachitika maderamu. Okay. Sidi kuerengeratu mine makama usual. Koma mumu ndi ma extraordinary places mine pa ground pen pa open banje. Ndikuthokozeni bwanji lero kuti munabwera ku program ya Sports Access. Tiyamikire kwa sinzo tipo ochoka no koma public viewing was na khala banje. Kuna khala kuli banje. It's controversial. Nditokoza kwambiri kuti ndali ku program ya Sports Access. Nditokoza kwambiri Isaiah chifukwa chobwera program ati mene. Nditokoza kwambiri Henry Gome. It's always a pleasure to have you in the studios. Congratulations Machinya Manchester City in the Community Shield ku England. Very new. I mean, yeah, no, thank you very much. I think Iguadura imweja ndamena mapasa ni busy. Tufunaniza mzoso mutengeso mu defend. Mwana wanga ama supporter Man City. Okay. Mamenya kwambiri. Anadandala kwambiri. Why did Pep have to go? Why did Pep leave? Yeah. Just be losing. Anaonda zizungu. Kwa samapitiro wa mankula zizungu zokati. Zizungu jina. Nditokoza kwambiri timu yonse inayongera chito kuti program ene. Koma Scorchers ikubwera. No. Tende abasi natsika natu Heroes Welcome. Yeah, of course. Heroes Welcome. So, Scorchers is coming on Tuesday. Kuno ku Malawi ndikhulupira kuti tikalandira kumeneko. We are going to broadcast every step of the way ngati Zodiac. Tinachita zimenezo ndi Flames. I mean, itafika round of 16. Why not team yafika mndime yotsiriza? We are going to broadcast all the way kuchokera ku airport mpaka nokafika kumene akafikeko kukhaleka apita ku State House. We are going to be there kuti tikaone kuti tichite bwa. Tikaendaso basi ku airport mpaka nokafika kumene akafikako. Ntokoza kwambiri Devin Pinga. Thank you so much. Nyamana wagwira ntchito yabwino kwambiri. Chakunyambo chimodzimodzi, not forgetting our main producer Tumapoki Mangani in a bright Buchu Kanyama. Let's meet again on Friday with another one, Sports Access.